Hoy! Pag ako naging mayor! Hoy! Pag ako naging kagawad, Gabos na kwarta, iwawaldas! tapos dikit na ambon, Watulos ka munting 10 kilong bagas! Hoy! Pag ako naging mayor! gabos na dalan, ipapatiles ko yan. Hoy! Pag ako naging mayor! Ambon pa lang, may relief na. Hoy, ngunyan na eleksyon na maabot, ibuto ta si pagka-mayor si Warren Tayangaw. Tadawa yan manggana, dahil yan makakalingaw! Hoy! Ngunya na eleksyon, iboto ta si Papa Tantan! Tanganing gabos na banwaan, Ugwang 24 oras! nakakanan. Hoy, ngunyan na eleksyon si Boss Karepa ang butuhan. Taong day katakataka! Pero kung nagtataka ka, Tira akong taka!